Lous Nishimwe. Sha jewe nukuri urazi kunezerwa ukibura ahantu uri. Je naranezerewe, naragenda kora, ndarose ibintu vyinshi, médaille, uburyo hamwe na certificat. Cedric Ndayizeye Cedric. Ewe, naragize umunezero udasanzwe mu buzima bwanje, novuga 200%. Ndagiye gutegura umugambi w'iwanje, ushobora kuzonteza imbere muri kazoza kanje. Pelouse na Cedric mwabonye bize ivy'imyuga. Ubu ndababwiye ino nkuru, bafise akazi keza n'ubuzima bwiza. Nitwa Nzeyimana Renova, ndi umuyobozi wa kino kigo cigisha imyuga co mu Kigobe, CFP Kigobe. Aha muri kino kigo turafise imyuga dusanzwe twigisha ishika ku ndwi yari hasanzwe kuva mu mwaka w'2015. Abipfuza kwiga imyuga, nuko hariho igisata gishasha kimwe ni commis de cuisine, kwigisha gukinjika. Ikindi ni twigisha abaserveur, ni ukuvuga abashobora gukora mu mahoteli basereva ingenzi no mu maresitora mwiyinga, bigira mu mahoteli n'amaresitora, hanyuma bagaca baza ngaha muri kino kigo umunsi umwe gusa. Ni ukuvuga, ngerageje kuvuga muri make, aha ku ishuri iwacu bazohamara umunsi umwe, ni ukuvuga 20%. Mu mahoteli n'amaresitora bahamare 80%, ni ukuvuga iminsi 4 kwiyinga. Bazokwiga umwaka wose, ni ukuvuga amezi 12. Ibisabwa mu kwiyandikisha ni kuba warahejeje umwaka w'icenda w'ishure shingiro, kuba ufise imyaka iri hagati ya 16 na 35, kuba ushobora kuvuga no kwandika ururimi rw'Igifaransa, kwemera kugira inyigisho mu kiringo c'amezi 12. Bahejeje baronke urupapuro rwerekana ko bagize izo nyigisho. Izo nyigisho zaremejwe n'ubushikiranganji bujejwe ivy'inyigisho n'indero mu Burundi. Wow, n'imboneka rimwe, hariho ibikoresho byose nkenerwa. Yaba ari umuhungu canke umukobwa, nawe ukumiriwe kuza kwiga. Ntumira rero abantu bose bavyipfuza baze kwiyandikisha kugira ngo bige umwuga, kuko umwuga niwo kazoza kugwaruka rwacu, niwo kazoza k'iterambere ry'igihugu cacu. Abifuza kwiyandikisha bazana ibi bikurikira: urupapuro rw'amanota rw'umwaka wa nyuma wagarukiyemo w'inyuma y'ishure shingiro, impamyabushobozi canke icemeza ko wahejeje amashure, fotokopi ya karangamuntu n'udufoto tubiri. Kwiyandikisha vyaratanguye, bikazorangira igenekerezo rya 20 Munyonyo uno mwaka.